Hoy estoy aquí con mi marido y nos cagamos en la risa porque estamos los dos aquí mirando las noticias, no sé, y terminando de cenar. Y me dice, ¿no ha entrado la Paulita? Oh, le digo yo, no. ¿Y son qué hora es? Son las 9:30. Y me dice, y yo digo, no la entrada. Me dice, Chucha, me dice, lo que pasa es que yo escuchaba roncar a la Paulita, pero roncaba muy despacito. Y resulta que miren, la Diana Boloco. La Diana Boloco, lo que pasa es que la entré delante para darle su remedio y se quedó acostada acá. Y la Paulita está acá afuera esperando que la entren a acostar. Y mi marido dice, puta, con razón la escuchaba roncar tan despacio, po. Sí, la que estaba durmiendo adentro era la Diana Boloco, no la Paulita.